Ndaziwayo uChef Ginger ke. Ndiyalima ke ii-herbs zam apha eyadini. Igama lebhizinesi Sithebe Kitchenette. Islogan sayo sisitiya sam. Why isitiya sam? Because ndisebenzisa i-backyard to uba ndilime zonke ezi zinto ndizisebenzisayo. Ndilima into ezinjenge-fennel, into ezinjenge-amaranth, iminti, i-castor tree, ibhoza, ziliqela into endizilimayo. Then ndizomise ndenze ngazo amayeza. Umzekelo iibhotile zabantu beswekile, ndiyayenza nebhotile ye-cancer, ndiyayenza nebhotile ye-high blood, ndiyayenza ubhalansisa ii-hormones. Then ndenze ii-tea bags, ndinee-type zee-tea bag eziyi-4 endizenzayo. Then ndenze nemirabho, ne-roll-on, ne-eye drop. So wonke umthi endiwulimileyo ndiyawuthatha ndiwuvase ndiwoneke ngengxowa phandle. Then ndibuye nawo ndizooneka apha endlini nje uba ndiwudekhoreyithe ngawo, yiprocess yokuwomisa. After 7 days womile ndiyawukrasha ndiwublende ube yipowder. Then ndimixe ke ngoku-understanda kwam as a-chef. Yonke into endiyenza apha ndiyenza based on nutrition. So enye into endiyenzayo ke kulo mlimo wam, ndithengisa nee-seeds. Ii-castor seeds abantu benza ngazo mos i-oil, amayeza, yonke loo nto leyo. So nje bandiba nale mithi ye-castor, ndiyayithengisa ezintloko ezincinci zemithi okanye ndiyithengise zii-seeds. Abantu endibathengiselayo isikakhulu abantu abadala. And then ke ngoku ndiye ndiphele ndiba nabo nabantu abatsha because nazo nezi zimuthi bazithandayo. Ndiphinde ndibe ne-tea bag ethengwa gqitha ekuthiwa yimedula, i-ashwagandha base ke yona ke bayithanda irelaxisa ingqondo, yonke loo nto leyo. But yona target yam ngabantu abadala. Ndihamba ii-exhibitions mani ixesha elinintsi, then ke ndifumane abantu kuloo ndawo bayaresponda ke abantu kakhulu, bayathenga. Phayana kulaa show, yho, simncedile ukuya phaa, ndifuna uphosisa because siwine 10,000 phaya. So sikwiprocess kuyokhiwa ngoku apha phandle. Kokhiwa iyadi, and then njengoba kusokhiwa iyadi ke ngoku sizawutsho sikwazi ukhulisa izinto zethu kakuhle. Ndifuna ufundisa ulutsha isikakhulu ke into yoprocessa. So in future okanye mandithi amaphupha wam into yoba ndibe ne-factory enkulu ekhupha la mayeza enyanga abantu and banyanga natural and organic.